rotonda. Là a sinistra. Su. Secondo te, contattata la Fizik, potrebbe darmi qualche soldo per la pubblicità che gli faccio? Hanno avuto anche da ridire sulla precedenza. L'ultimo ha avuto anche da ridire sulla precedenza, ha detto: "Precedenza per chi sale, no per chi scende." Ma pensa a pedalare, sfigato. Esatto.